Un événement insolite s'est produit hier à Brazzaville. Le ministre des Postes, des Télécommunications et de l'Économie numérique, Léon-Juste Ibombo, a montré une joie enfantine en montant à bord d'un hélicoptère, comme s'il découvrait ce type d'appareil pour la première fois. Son enthousiasme était si sincère et communicatif qu'il est devenu le sujet principal des discussions sur les réseaux sociaux. Les internautes ont noté que de telles émotions sont rarement visibles chez les hauts fonctionnaires. Cet événement a montré le visage humain du pouvoir et a suscité une vague de commentaires positifs parmi la population.